Alors مرحبا بكم في la deuxième partie تاع le vlog تاعنا اللي بديناها la dernière fois. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا هذا le deuxième jour اللي تلاقينا فيه. Et donc le deuxième jour رحنا un espace de travail, donc c'est notre futur espace de travail إن شاء الله. On va installer notre bureau هنايا, on va aussi accueillir nos clients هنايا. Donc الا كان حابين تتعرفوا على les services تاعنا ما عليكم غير تروحوا الانستغرام تاعنا اللي راهو في la barre d'informations et تقدروا vous fixer un rendez-vous معنا باش تجيو تتلاقاونا في هاد l'espace de travail. Donc حنا en tant qu'architecte d'intérieur, on aura besoin de travailler avec des PC et avec des logiciels de 3D. Et voilà. Donc كيما تشوفوا هنايا حبينا نوريكم un peu l'espace de travail واش فيه une kitchenette pour les bien sûr les coworking اللي يخدموا تماك، وفيه un frigo aussi يقدر واحد يحط الماكله ديالو تماك باش ما تفسدلوش. فيه une petite cour pour se détendre et voilà. فيه un espace de travail en commun et des espaces privés, donc c'est des bureaux privés. حاسة بحاجة غريبة، حب وحنية وطيبة، بتمنى أكون له حبيبة زي اللي بيحلم بيه. Et donc après ما كملنا le travail اللي كان عندنا، هو le côté تاعي préféré, les chandelles, les bougies, j'adore. Regarde-moi ça. اللي ما يعرفناش حنا on est deux amoureuses de Zara Home و tout ce qui existe في Zara Home c'est nous. Des fois donc هي عندها petite préférence sur le côté liège et tout. انا ما عندي حاجه في هذاك le côté, mais je préfère le côté chic doré et tout, mais quand même c'est notre coup de cœur. يعني ما كاش كيفاش ندوزو لل centre commercial تاع باب زوار وما نروحوش ل Zara Home. ما كملنا le tour تاعنا في Zara Home, bien sûr on a pris un petit jus, un petit café. Et après, on a fini notre balade par une petite visite à la mer ensemble. On s'est détendu un peu avec la musique, on a profité un peu de fin de l'été. On espère que le vlog تاع هاد الخطرة عجبكم et إن شاء الله on vous retrouve très très bientôt pour un nouveau vlog ensemble ou une nouvelle vidéo sur la chaîne.